Iqembu lababesebenza ukuhlanza idolobha nababengonogada kumasipala wedolobha iGoli bafuna ke ukuqashwa ngokugcwele nangokungenamkhawuko ngaphansi kwalo masipala. Laba basebenzi bathi ke bethenjiswa ukuthi bazonika umsebenzi ongapheli, kodwa ke sekuphele iminyaka belinde umnyama ongenafu. Bakhala ngokuthi ke bayaqhubeka nokubhekana nobunzima kwezezimali nasemoyeni, bengeza ke nangokuthi abakwazi nokuthola isibonelelo sabangasebenzi ngenxa yokuthi amagama abo asavela ohlwini lwabasebenzayo emabhukwini kahulumeni. Leli qeqebana lifunga ngokuthi lizoqhubeka lilwe kuze kufike ekutheni ke umasipala uphendula imfuno zalo. Labo babengabasebenzi njengabacoci nonogada kwisixeko saseGoli liqhithise ngoqwebu lwezinyanzeliso kwi-ofisi kasodolophu waseGoli bekhala ngelithi kuyiminyaka bejonge enkalweni emva kokuthenjiswa ukufumana ingqesho esisigxina. Kwiminyaka eyi-7 edlulile ukusuka ku-2018 ukuqala kwe-insourcing yalapha eJohannesburg apho kwaqala ngo-phase 1 okuyi-JMPD Securities. So sasala ke thina kubo lawo bantu ngoba sasisebenza kuma-entities. So ekubeni sasisebenza kuma-entities iyabuye yalandela eyama-entities ngoNovemba ka-2019. Wayimisa uJeff Makhubo. Ukuyimisa kwakho wathi wenza i-investigation kwi-GFIS. Salinda khona apho ngoba babesithembisa ukuthi i-report yala investigation izobuya isicacisela ukuthi bani esele ngasiphi isizathu. Kwangenzeki ke oko kanje uJeff wangasiniki. Eli qela lichaza ngendlela lo mba obafaka ngayo phantsi koxinzelelo ngokwasengqondweni, emphefumlweni kunye nasemalini. Xa uthi isichaphazela kanjani le nto lena? Isichaphazela kakhulu, more especially kukhona ezi-350 ezirholwayo ngabantu. Njengoba sihleli nje thina asizifumani because xa uyapha uthi uya-aplya ezi-350 ezifumanekayo ukuthi uyarhola kwi-city because sasinikezwe i-employee numbers. So akho nto esiyifumanayo kwi-government, nemisebenzi asiyifumani kuthiwa siyasiphangela, sikhona kwinantsika karhulumente. So iyasichaphazela kakhulu. So nabantwana bakwazi nokuya nasezikolweni, we can't pay school fees and transport nokutya ezindlini. Kude kube kufezekiswa izinyanzeliso abazitsho kuxwebhu lwabo, bafunga ngokuqhubeka bevakalisa amazwi wabo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mtuka, eGoli.